Federasaun Nasionál Basketeból Timor-Leste fasilita formasaun ba treinadór no árbitru sira, hodi aumenta rekursu iha federasaun molok hakat ba organiza jogu. Segunda-feira ne'e, Jináziu Dili, Prezidente Federasaun Nasionál Basketeból Timor-Leste, Joaquim José Gusmão, afirma, formasaun ida-ne'e ba treinadór no árbitru sira, atu sira bele iha sertifikadu molok lidera klube no lidera jogu. No formadór sira-ne'e fó formasaun ba treinadór no árbitru sira-ne'e mai husi Indonézia. Árbitru sira presiza iha kapasitasaun, tanba iha jogu basketeból iha regra barak no jogu ne'ebé lalais. Totál formandu sira, tantu treinadór no árbitru, ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e hamutuk na'in 32, kompostu husi treinadór klube iha na'in 12, husi federasaun ema ho defisiénsia na'in rua, inklui árbitru no pesoál MJDAC nian balun. Aleinde ne'e, federasaun mós fasilita formasaun ba ekipa tékniku sira ne'ebé mak sei halo analiza ba jogu. Ohin ne'e ita hahú atividades primeiru, husi atividades hotu ne'ebé maka ba iha Liga Nasionál Basketeból Timor-Leste 2026 ne'e. Antes ita komesa ita-nia jogus, ita hahú ho ita reforsa ita-nia rekursus umanus. Tanba ne'e maka ohin ne'e ita komesa ho formasaun ba iha treinadór klube sira-ne'e. Tanba treinadór sira-ne'e mak sei hetan sertifikadu no mós bele akompaña sira-nia klube bainhira kuandu jogu komesa. I depois ita mós iha treinadór ba árbitru. Tanba ita presiza, ita buat hatene katak basket ne'e, nia dezenvolvimentu ne'e lalais loos, nia regulamentus mós barak maka muda, tanba ne'e maka ita presiza iha formasaun ba iha árbitru. Árbitru iha nivel 1 báziku, nivel 2. Ninia formadór sira sei mai husi Indonézia, husi Perbasi ne'e mai sei fó apoiu ba ita. Ikus liu, ita-nia mak foun, ita sei iha formasaun ba iha pesoál estatístika. Para hodi bele akompaña jogu no tomak, hodi bele halo avaliasaun, hodi bele haree estatístika ba iha ita-nia atleta sira, ba iha klube sira, para ikus mai ita bele avaliasaun di'ak ida, ita-nia dezenvolvimentu basketeból ne'e to'o iha nivel ne'ebé ona. Tanba ne'e maka atividade tolu ne'e importante tebes ba iha ita. I atividade sira-ne'e sei responsabilidade ba iha federasaun mak sei responsabiliza ba ida-ne'e. No mós kuandu komesa ona liga, órgaun liga mak sei responsabiliza ba iha jogus liga ne'e. Klube sira ne'ebé maka rejistadu iha klube 12, ita mós iha apoiu husi MJDAC nia pesoál sira mós balun hakarak mak tuir mós. Depois, ita rejistadu ba iha ne'e iha 36 pessoas husi klube 12 ne'e. No mós aumenta husi MJDAC. No ohin mós iha pedidu ida husi ita-nia maluk Federasaun Desportu sira, sira ne'ebé maka ho defisiénsia, sira mós hakarak tuir hotu, ne'ebé ita mós aseita para atu simu tan rua husi Federasaun Basketeból Defisiénsia sira-ne'e. Ba iha treinadór ne'e, formasaun ne'e sei iha loron lima nia laran. Depois ida-ne'e ita haree, nia, ita bele, ita sukat ba iha ho formasaun sira-ne'e hotu, ita bele hahú iha inísiu de jullu. Ida-ne'e ita labele garante ida-ne'e. Maibé ita tenta para minimiza buat sira-ne'e. Ita mós, ita desportu, ita desportu tenke ser fair. Ne'ebé ita husu ba atleta sira hotu para bele hatudu sira-nia espíritu desportivu nian. Tanba ne'e mak sei ita halo formasaun ba iha sira-nia treinadór sira. I atleta sira mós tenke ser tuir sira-nia treinadór sira. Problema iha jogu hotu-hotu, ita haree Copa Mundiál mós problema, maibé ida-ne'e situasaun normál ke ita bele, ita mós iha situasaun ne'e ita bele minimiza para bele. Depois, se loron, liuliu ba iha árbitru sira sei garante sira-nia profisionalidade bainhira dirije jogu. Tanba ne'e mak ita iha formasaun ba sira mós. Formasaun ba nivel 1, nivel 2. Ita mós tenta para atu bele iha filmajen sira ne'ebé mak iha, para atu bele minimiza sira mós ne'ebé ita fó tiha ona ne'e. Árbitru sira, ita hakarak para atu bele iha hanesan ita iha filmajen ruma ne'ebé maka prontu ne'e. Kuandu iha disputa ruma, ita haree filmajen, sé mak sala. Árbitru mak sala ka, jogadór mak sala. Ne'e ita bele rezolve. Koordenadór Federasaun Basketbol sira iha árbitru ne'e iha? Agora daudaun, ami estatístika loloos ne'e, tanba ita-boot sira hatene katak basketbol kleur ona maka vakum. Agora ne'e ita foin komesa fila fali. Ita komesa fila fali, treinadór sira uluk ne'e, ita konsidera katak expire ona, nia prazu ona. Ita tenke komesa halo foun fali, treinu foun fali, hatudu fila fali regulamentu sira foun fali husi standar FIBA nian, ita komesa fali husi ne'e. Agora daudaun se bele dehan karik, ita-nia pesoál ne'ebé maka iha sira ne'ebé maka hakarak atu tiri ne'e, husi klube sira hamutuk 36 pessoas. Ita espera katak kuandu formasaun hotu, ita bele iha 36 treinadores. Karik formasaun loron ruma ne'e ho orsamentu hira? Ida-ne'e iha liga nian sira, mas totál hanesan ita-boot sira rona ba iha, rona iha diretora MDNA hatene katak, ba rekursus umanus, ita iha totál 19 mil, 19 mil para rekursus umanus de'it. Formasaun ba iha árbitru, formasaun ba pesoál meza ne'e, formasaun ba iha ita-nia treinadór sira, formasaun ba estatístika, meza ne'e, sira-ne'e hotu, i totál orsamentu ne'e mais ou menus 19 mil. Karik orsamentu ba jogu ne'e hira? Orsamentu ba jogu ne'e tomak, ne'ebé maka aprova husi MJDA, orsamentu ita sei hala'o ne'e to'o iha fim do ano, orsamentu hamutuk 300 mil. Ida-ne'e nia ba ona full competition? Nia full competition, nia sei joga hotu-hotu, i ba iha to'o ikus mai sei hetan na'in-haat maka the best maka bele joga. Karik husi jogu ne'e sei partisipa de'it husi primeira divizaun, segunda divizaun? Agora ita seidauk iha divizaun. Agora daudaun ne'e ita sei halo Liga Nasionál Basketbol mane ho feto. Ita seidauk iha divizaun ba ida-ne'e. I ba oin, talvés ita sei bele ketak tiha Liga Basketbol Femininu ho Maskulinu. Mas agora ne'e ita gabung tiha ba feto mane ba tinan ida-ne'e. Ha'u Joaquim Martins. Prezidente Federasaun. Prezidente Federasaun Nasionál Basketbol Timor-Leste. Enkuantu totál orsamentu ba formasaun ne'e hamutuk 19.000 dolar amerikanu, no tuir planu Liga Basketbol sei halo abertura iha inísiu fulan Jullu tinan ne'e, no daudaun ne'e klube hamutuk 12 mak rejistu ona iha federasaun. Reportajen Novai Magno, Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.